Shalom. Sebelum kita mulai acara parminggota, jumulo martangyang di bagasarwata bimahita, martangyang mahita. Amin. Kita mulai ma acara parminggota, marede huria mahita siam buku ede nomor 580 ayat 1 ayat 3. Tuhan
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Saya mangaranapi do mataku do pak akadolok, siad dia do ulaning ro pangurupi yung tuau, sian Jehovah sito palangit do tanoon sambing ro pangurupi yon nianggo tuau, dang tagamon laosonna tar suladit patmu, dang tagamon nok mata ni si jagao, say jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaraan, say jagaon na do todim, say jagaon ni Jehovah doho lau ruar doho lau bongot, olat nion ro di saliling ni leleng na. Haleluya. Martangyang mahita. Alea manami na di Banua Gijang, di baik kodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik, asa di palua akan ginonggom ni patik, urupi hami, asa doho tami dapotan haluau ni, jala asamian hami di bagasan harajaumu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku Edes nomor 63 ayat 1 ayat 2. Tatangiom ma patik ni debata, sian patik na parjolo satu patik na paupaton, patik parjolo. Au do Jehovah debatam, nina debatatta, dang jadi marakup au bahenomu debatam, patik paduahon. Dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi di bagasan aek na ditoru ni tano, yanggo tunggabe si sombaon manang sioluan, patik patuluhon. Dang jadi dohonon goarni debata, yanggo soture dalanna, ayona uhumna do sogot akan namarsineang di goarna, patik paupaton. Ingot hamuma perbadiaon ni hari minggui, dinaono alai anggo hari papitohoni, hari paradion ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi hutani halak pe, namangibati hutam. Ay dinaono marido di toppa debata,
langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di hari papitohoni, di baeni do umbahen na di pasu-pasu di bata, ari paradian nai jala di parbadiai. Ima saat ni patiki, atong rap mangido gogo mahita sian di bata, lau mangulau naumbar tu patik nai. Ale Tuhan di bata, sai pargogoi mahami, mangulau naumbar tu patik mi. Amin. Mari de mahita sian buku ede nomor 70 ayat 4 ayat 5. Tatopoti madosata tuhadupan ni dibata martangiang mahita. Ale Tuhan dibata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo dibata pargugu na satu dosan sitopa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akka nahuhula hami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang siap pakatel nami nasoture. Roh di pangalon nami di isap-isap ni rohanami. Natama situtu doho uhum hami alani dosa nami. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaeng alani i. Asima roham di hami ale di batanami. Pardengga basa jala para siroha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sai sesama dosa nami salutna jala suruh matondi perbadia tu rohanami be asa tarbain hami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun gabe sahat hami Tuhan uduan na sora suda na pinarbagam di akka na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringot tuah sisan dosata. Para siroha jala pardengga basa doho jahuba. Lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibaen tuhita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tuhita hobar tu akka haja tota. Songo nasi ni rohani ama-ama mida anak-anakna. Asini rohani Jehovah di akan namang habiari ibana asangapom madi di batana di gijang. Amin. Mari di mahita sian buku ede nomor 310 ayat 1 ayat 2.
Turpuk epistel di minggu tasadarion, ima di minggu tahun hasadaon ni roha, ima natar surat di Efesus sada ayat 1 ayat 14, tajahama marsikap soring. Ragam ni pasu-pasu na marhite sian Kristus, pinuji madebata amani tuatta Yesus Kristus, naungu pasu-pasuhon tuhita, ragam ni pasu-pasu partondion sian banua gijang, di bagasan Kristus. Ditodohiad dohita bain anakna marhite-hite Yesus Kristus. Asatu ibana mangihuton halomuan ni rohana. Di bagasan imana dapat hita haluanoi, binaen ni mudarnai, ima hasesan ni akka pangalosion, mangihuton asini rohana tarlobii. Mangihuton halomona, naung pinahot nai di bagasan dirina. Ai di bagasan ibana do dapotan partalian ihita akan naung tinodonai hian. Marguru tutahi nina patuluson sasudi, mangihuton padok ni rohana. Di bagasan ibana dohot hamu ubege hata hasitongani. Ima barita nauli nataringot tu haluon muna. Jala di bagasan ibana gabe porsea hamu. Laos di saha hapon do tu hamu ton di porbadia na pinar baga-bagai. Ima saatna martua do akan natumangihon hatani di bebata. Jala nau piopsa, amin. Marede mahita sian buku ede nomor 60 ayat sada tabatulu. Tahar tidak kon maha porsiaut tai, songon nahita tidak kon ni dongata sa porsiaut di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama parguna satu dosan natu mo palangit doho tanoon. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinumbuon ni si Maria, naga begabian sianton di porbadia,
andora soha tubuan. Ido tuata na tumaon na bernit di pangumuan ni Silatus nama te terpajal do imana dihau pinar silang na tuat tu banua toru dong ditanom na mula mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na satu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi alak na mangulu dohot namate au porsia ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau pani halak Kristen akan nabadia dohot dia sesan ni dosa dohot dia tai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot di nganguluan nasora sudah amin. Tabigi matik ting di huriata. Shalom. Selamat tahun baru Madihita. Selamat hari Minggu ma tu sude ruas na marpungu sadarion tarlumubi ma tu ruas na baru marminggu di garejaon hami parhalado do ruas pasahaton selamat datang. Himbauan gereja kepada seluruh jemaat Parjolo demi terhindarnya kita dari virus COVID-19 Majelis Gereja menghimbau kepada seluruh jemaat yang berkumpul mengikuti kebaktian di gereja ini agar tetap mematuhi protokol kesehatan antara lain cuci tangan atau menggunakan hand sanitizer, memakai masker, menjaga jarak. Yang kedua, kepada seluruh jemaat dimohon untuk mendukung channel YouTube HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium dengan cara menonton ulang dan mensubscribe. Yang ketiga, dimohon tidak meninggalkan sampah di dalam gereja ini. Titing dihita di mingguon. Na parjolo goar minggu dung tahun naim baru. Na paduahon topik minggu pasangap ma dibata atau megahkanlah Tuhan. Na patuluhon mohon doa. Nomor sada MC Mangunsong Wek Betania opname di Rumah Sakit Elizabeth. Yang paduahon Nyonya Pasaribu Boru Padang Wek Bethlehem opname di RSU Murni Teguh. Na patuluhon Ependi Sinambela Wek Bethesda opname di pemulihan di rumah. Na paupaton dohot udutna sahatu keuangan boy mata jahat di titing naung ngadong di hita saluhutna. Mau lihat ma di hita, mau lihat ma di tuhata. Shalom. Marede mahita sian buku ede nomor 14 ayat sada dohot udutna uhud papungu pilihan sada a taba sadabi.
Dameni debata na sumurung sian saluh na roha, imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat tahun baru madihita amang inang. Pinuji madebata alani imar sahur mahitarap dohot hatana sian pesalmen bidu 147 sian ayat 12 saha tu ayat 20 songonom mahatana. Puji majahuba ali Jerusalem, puji madebata ali Sion. Ai ibana patugu akar rasang ni pergubanganmu, ibana mamasu-masu aka anakmu di parsitongaanmi, ibana mabahen marhademahon perbalohammu, di pamahap dohot eme namarmiak, ibana manongos baga-bagana tutanoon, macai doras marlujung hatanai, ibana namangalehon abbolas songon ibulu ni biru-biru, disabur hoddo nabur songon sirabun, ibana maninggakon abbolas na martanggo-tanggo, tung ise manahan jongjong maradopon ngalina, ibana manongos hatana, gabe malala akai di paborhat angin na mabaor ma aka aik, ibana mamaritahon hatana tu si Jakob aka patik na dohot uhum na tu Israel, dangdung dibahen songoni yang go tu manang isi bangso parbegu, jaladang di boto nasida aka uhum na. Haleluya. Hido iyanggo saha ni turpuki. Hita akadongan na pinarhamaul ni debata, nasa na madok laho manugi ho kita pasangap pod debata, ikon maruja haddo sian parjupangan ni marsasahalak tu debata. Manang parjupangan ni parpunguan rap doho debata, dang bui dohonon naing pujiokku jala pasangapokku debata, hai soheau pajupang doho tibana, alani ido naing dohonon ni turpukon molohu pasanga pe debata, napajupang doa urap dohot ibana, ahana hudok sonari panidangyon ni hapor siaku doi, ala nong hea au pajupang rap dohot ibana, jala dada holani nasa ise napajupang rap dohot debata, ikut ditadda do dirina, ditadda debata jala bagas, unang holan pajupang sahali magira dibahen pangaripunan, dang bui songoni namar debata, dang bui songoni lau pabagas son hata ni debata, ikon marulak-ulak do torus ditangihon, nitadda ma ahana pinangido ni debata, ise hita dia dopan ni debata, unang martangiyak sahali madigor langsung dohonon songonod do hape pangiduan ni debata di roaku, datung bui songoni, tang bui songoni namar Tuhan, akan na menilai akadong ape dang bui hola sahali pajupang, los adong ilmu psikologi itu hanya prediksi, tapi keakuratan belum tentu. Sekalipun manusia memiliki kemampuan untuk menilai sesamanya, ada ilmu yang mendalami itu, tidak bisa secepat itu menyimpulkan. Gak boleh menilai orang secepat itu.
Kalau memang kita mau menilai orang, berjumpa berkali-kali, didalami berkali-kali, kita lihat kebaikannya, kita lihat kekurangannya, lalu menilai secara objektif dan berimbang. Itu berhadapan dengan manusia. Jalan dohok di batape kosong di do molo pa Jepang, dang boy hola sehali. Dang boy hola sehali maredde iba, sehari di pataridahon na pinangido manang sakap ni debata, langsung tabain pangaripunan, o songono do hape debata, tidak bisa. Jalan na mangihu di dok mose, molo pa Jepang rap dohok debata, dang asal na pa Jepang. Lam tinadda debata, lam bagas iba manadda debata, lam binoto dirini iba, lam binoto hahurangan niba, hagalion niba, dungi ni ida madebata, matse sangap do hape ibana, belga do hape huaso ni debata, matse dingkat do hape pangaramotion na. Ingatlah, tidak semua perjumpaan menghasilkan buah yang baik. Pajupang pehitarap do debata ikon na perjumpaan na berkualitas do, dang asal na pajupang, bukan perjumpaan murahan. Ay bui do pajupak kita dang adong parbui na dinggan. Lihat ketika orang berjumpa dengan sesamanya, apa iya setelah dia berjumpa menjamin bahwa dia akan membicarakan kebaikan orang? Ay masa do dihita pajupang hita, piga-piga minggu hita, piga-piga hari seminggu, ganu pari, alay mars paburukan do, masa doi. Jadi belum tentu bahwa berjumpa itu bisa menghasilkan hasil yang baik. Setiap hari berjumpa, bisanya yang dihasilkan dari perjumpaan itu hanya keburukan orang yang diceritakan, hanya kekurangannya. Bahkan tertutup mata kita tentang kelebihan dari sesama kita, apalagi sama Tuhan. Jangan pikir kita tidak pernah menjelek-jelekkan Tuhan. Padiliomi inang molo madili hamu amang tu debata, kamu sebenarnya sudah menjelek-jelekkan Tuhan. Pajuk pak kita rap do debata, tapasahat pangiduata, hola so dia lusi pangiduata, madele hita. Itu perjumpaan yang tidak baik. Itu hasil perjumpaan yang didasarkan kepada hanya keegoisan kita. Ikon sakap tai nasau. Maka sekalipun kita berjumpa kepada Allah, ternyata belum tentu menghasilkan buah yang baik. Bisa saja rupanya kita berjumpa kepada Tuhan, bukan kebesaran Tuhan yang mau kita lihat, tapi kelebihan kita. Makanya kita pun terkadang saya katakan tidak semua memang, tetapi gejolak atau gejala itu sering kita jumpai, bahwa ketika kita berjumpa pun kepada orang tentang kesaksian imannya, dia bicara tentang kehebatan Allah, tetapi terselubung sebenarnya dia membicarakan kehebatan dirinya. Dia rampas mic, dia ambil kekuasaan dari power massa itu. Dia berdiri luar biasa, tapi nggak ada Tuhan tuh. Gak ada hal yang luar biasa diceritakan Tuhan. Seolah-olah hanya dia yang paling hebat. Kalaupun ada Tuhan, Tuhan itu bukan yang paling hebat dari antara dia, tetapi seolah-olah dia yang mengatur Tuhan. Ido ubay hudok perjumpaan nasongo dia dorap dohok di bata. Jangan jadikan setiap perjumpaanmu itu amang inang setiap hari menjadi perjumpaan yang murahan dengan Allah. Tapi harus berkualitas. Ada mencocokkan keinginan, siapa yang mengalah, siapa yang didengar, siapa yang mau mendengarkan, siapa yang mau diikuti. Harus ada seperti itu cara kita menghadapi Allah selama ini. Tuhan, saya mau begini ya. Tuhan, anakku mau begini ya. Tolong. Gak begitu perjumpaan dengan Allah. Hudok nakin di manugut aja mintaku. Berjumpa dengan Allah itu mau berkata, hadoneng dohonomu Tuhan. Hado huran yang ulah honokku di bagas taunon. Hado pinagido poroa. Itu perjumpaan dengan Allah. Bukan mau berkata, nek songono nau Tuhan. Uluida.
Karena kita sering seperti itu, maka ketika kita tidak dijawab keinginan kita, apa yang terjadi? Madele manarita taksitong na martuhani, niliap pilihan, nilian guguan, jok pertangyangan, jok marminggu, suada na martuhani, dak marlapatan, nitama. Maka saya mau berkata, perjumpaan itu adalah perjumpaan yang betul-betul luar biasa terjadi. Dan ada pergumulan di dalamnya. Ni ida diriniba hagaliota, ni ida sumurung debata, asa adong pamujian. Karena kita menyadari diri kita yang lemah, maka bisa kita mengapresiasi orang. Karena kita tidak mampunya melakukan segala sesuatu, maka ketika orang mampu melakukannya, kita memuji dia. Oh luar biasa. Ingat, itu yang terjadi sama Tuhan pun belum tentu terjadi pujian. Selama engkau berkata, ini semua karena kekuatanku, nakarejo do ubay nagabi boy sekolah gelekon, na puas pais doau marhais martuduk ubay na boy sudi hasia gelekon. Tidak ada pujian bagi Tuhan di situ. Selama manusia hidupnya hanya mau berporos kepada dirinya, ingatlah Tuhan pasti akan terlupakan. Tudos songoni do sasitong na parjupangan di bangsa Israeli rapdo di bata. Na pajupang do nasida. Molo di do pe di pesalmen 147 amang inang sin ayat 12 1 ayat 20 panidang yon ni haporsyaon na doi. Bagian dari kesaksian imannya. Kalau sudah bersaksi dia berarti pernah terjadi. Dia menceritakan apa perjumpaannya dan apa yang dihasilkan dari perjumpaan itu, itulah yang dia ceritakan. Maka pernah saya berkhotbah, saya nggak suka over lebay orang bersaksi. Biasa aja. Bukan hanya dirimu yang berjumpa kepada Tuhan. Setiap orang juga berjumpa kok dengan caranya masing-masing. Dan jangan juga menjengkali orang ketika dia berjumpa dengan Tuhan. Ayarong do halak songoni, paju pangau natari rak di batara. Oh ido, oh tole mak lama hami. Dung tudal Ahmad do kan. Nagudak kata ni, era bilak ko ni paju pang rak di batara. Jangan. Masing-masing orang memiliki caranya berjumpa dengan Tuhan. Adanya berjumpa dengan Tuhan ketika mimpi. Adanya berjumpa dengan Tuhan ketika dia sukses. Adanya berjumpa dengan Tuhan di jalan. Adanya berjumpa dengan Tuhan ketika datang bencana. Adanya orang berjumpa dengan Tuhan ketika patah kakinya kecelakaan. Jangan dihalang-halangi. Itu perjumpaan. Anggo bangsa Israel ditikia diga manida nasida pajupang rakdo debata. Ama isin panidang yon nai. Pajupang nasida rakdo debata uju ditaban di Tano Babel. Di sima perjupangannya. Coba bayangkan. Bukan ketika mereka merasakan kejayaan negaranya, tapi ketika mereka melawan perintah Allah, Allah meletakkan mereka ke tanah Babel dan di sana diperbudak, lalu mereka bertobat, Allah mendengar, digiring kembali ke Yerusalem, ke Sion, maka mereka berjumpa di tanah Babel itu. Dang boy dohonon pajupang alalas raku, berarti nggak pajupang belum tentu amang inang. Bebas cara Allah berjumpa. Ahama amang inang perjupangani bangsa Israeli dia. Ubay nagabe dipasangap di bata. Na perjulu dirajumi halaki dialo nasida di bata hati hai. Taboto do isudi. Ujung na tarimas madibata dibolokon tu Babel. Disiksa, diperhatoban. Sampai 30 tahun lilingna. Ujung na gabi ditadda madibata. Olo tahe ngamangalo hami sa lilingon. Tole matuam mardame mahita. Huului hami na maho ali dibata ni Israel. Ditangihod dibata. Diloas manasida haruar. Gabi dipalua muse. Dung dipalua nasida gabi adong mapanidang yun ni haporsyaon. Semua karena Allah. Kalau kita bisa berdiri kembali ke Sion, kita kembali ke Israel, semua karena Allah. Terpujilah Tuhan, solideo gloria. Dan adong didokon ala ni jago ni oputta do. Ubay nagabi boy hita malua, dang adong panidang ni ala Israel songoni.
Ditiki di parhatuban nasida sangado neng habis pinopar ni bangsa Israel. Sebab ketika mereka melahirkan anak dibunuh, ketika mereka memiliki keturunan dibunuh, ketika mereka memiliki keturunan dibuang oleh orang-orang Babel. Dan apa yang terjadi? Lemagoma bangsa Israel, nganeng mago peradaban di bangsa Israel. Tole musim mahiyang do tanah Israel. Tanah Israel itu bukanlah tanah yang subur, tapi tanah yang tandus, tanah yang kering. Mau makan pun tersiksa, tidak bisa ada jaminan kehidupan. Allah ida ma dia 10 turu 10 pati. Ma didok di si. Ibana patubu akka raksang ni pargubanganmu. Ibana mamasu-masu akka anakmu di parsitonga ammi. Ibana mabahin marhademahon parbalohanmu. Di pamahap doho-doho eme namarmiak. Dia malapatan namang inang. Tuhan memberkati keturunanmu sekarang. Tuhan akan memberikan pertahanan kepadamu. Kota-kotamu, rumahmu akan dibentengi oleh kekuasaan Allah sekarang dan dari dulu sampai sekarang dan sampai nanti dengan kepercayaan. Yang tadinya tanah Israel itu adalah tandus kering, apa yang dilakukan Allah? Hule hotuho eme namarmiak. Aku akan memberimu gandum supaya engkau kenyang. Yang tadinya engkau kelaparan, aku telah memenangkan engkau. Yang mati dihidupkan kembali, yang lapar dikenyangkan kembali. Itu semua karena kuasa firman. Firmanlah sebenarnya yang membuat itu bisa terjadi. Lapatan Nadia. Na di perhatoban boy gabe malua, na aturaparon gabe boy bosuron. Alanya saluknai. Dia malapatan niya manginang. Diripuni mamarhiti ipola ni jamite madok. Nunga di patupa debata haluaoni. Dang adong be uhum tunasa jolma. Alay ngamu babe gabe pasu-pasu. Itulah sebenarnya power kekuatan Yesus yang lahir itu. Yesus itu bukan hanya sembarangan datang amang inang. Ido ubain molo di ayat 10. Onomi didok madisi sian ayat 15 ditongos ibana baga-bagana tutanoon ibana mangalehon abolas ibuluni biru-biru. Tuhan mengirimkan firman-Nya ke dunia dan menyebar begitu cepat. Yohanes 1 ayat 1. Firman itu telah menjadi daging dan ada bersama dengan kita. Itu nani maksud. Itulah kekuatan Yesus yang lahir itu. Jadi dang holan marnatal hita neng mangan. Dang holan neng marnatal hita menunjukkan kehebatan. Bukan mau bernatal kita menunjukkan bahwa hanya kita lah yang paling luar biasa wek. Bukan. Tetapi Natal yang dilakukan oleh setiap wek menunjukkan bahwa wek ini telah berjumpa dengan Allah. Wek ini telah menerima Yesus dan firman yang datang itu. Itulah sebenarnya eksistensi dari Natal kita. Itu sebabnya seluruh wek tidak ada yang boleh bersaing menunjukkan kehebatan Natalnya. Dari latar belakang aja udah berbeda-beda. Latar belakang pendidikan mempengaruhi inovasinya. Latar belakang kemampuan ekonomi mempengaruhi besar kecilnya pesta. Mana bisa dibandingkan dari 7 wek ini? Jangan ada coba-coba membanding-bandingkan. Ai holanau do nama boto berkualitas do Natal hu manang nadang. Dangarong jol mana mabotoi. Unak taripu wala dinggan mardalat korta. Holan weki do nama boto di jakod do Jesusi manang nadang. Holan weki. Dang gabe boy malua awamang inang. Ala hamuna palua honau. Ikon hapor siauku do na palua honau. Gak mungkin itu. Maka Yesus yang lahir itu ke dalam wek terima sekarang. Supaya wek ini diberkati oleh Allah. Supaya wek ini dikenyangkan dengan firman Allah. Supaya wek ini bisa mendapatkan kehidupan yang baru dari Allah. Itulah kekuatan itu. Jadi molo jongjong pehita sonare di tikyon amang inang. Panidang yon ni hapor siaut tadui. Laho madok
burjudo de bata diramoti do bangsona uben nagabe tol hasami manari pariak kataon alai hupangido hami jalan marpos ni roha hami tu de bata naboi do hami madalani taonon di bagasan las ni roha di bagasan gogo nasiat de bata. Itulah fungsi dari iman. Dia bisa memberikan kepastian di tengah-tengah keadaan yang tidak pasti. Dia bisa memberi keamanan di tengah-tengah keadaan yang tidak nyaman. Itulah iman. Jadi kalau dikatakan beriman bukan asal percaya kepada Yesus, ada buahnya, ada gambarannya orang beriman. Amankah atau tidak? Nyamankah atau tidak? Itulah sebenarnya orang yang beriman. Asan yang dia madohonota, asa marpos ni roha hita manginang, madalani taonon. Jangan cemas, jangan khawatir. Ido pain molota pamana muse di ayat 10 tului nga di dok disi di pabusur donin na marhiti eme na marmiak. Di linggomi de batado saluhu na pangisi ni bagas niya kana porsyai huriyai dohok luati asal mamangulu hamu di bagasan Yesus Kristus naroi. Tidak ada lagi yang perlu khawatir amang inang, pujilah dia. Sekalipun kita tidak tahu apa yang terjadi nanti di bulan 2, di bulan 3, bulan 4 sampai bulan 12, pujilah dia. Bersama Tuhan semuanya akan aman. Ima panidangin ni haporsiaon. Itulah kesaksian iman. Saya berani berkata bahwa aku aman dalam perlindungan Tuhan di tahun 2022 ini. Sekalipun aku tidak tahu apa yang terjadi besok. Maka jangan khawatir, jangan pernah bertanya apa aku makan besok, di mana aku tinggal besok, apa aku kerjakan besok, di mana jodohku Tuhan. Ini permintaan-permintaan pikiran semua ini. Dan kalau ini terus dirawat, dibesar-besarkan, apa yang terjadi? Kekhawatiran itu semakin berlebihan, cemas itu semakin berlebihan. Ingat, tidak akan ada pemujian bagi Allah, tidak akan ada memegahkan Allah selama yang menyembah itu disertai rasa khawatir. Gak mungkin saya puji Allah lah, saya aja khawatir sama dia. Molo khawatir waktu di bata, berarti nasumar pos niroha do di mana? Ngapain saya puji? Saya nggak mungkin lah muji-muji dewa. Saya nggak mau percaya sama dia kok. Kan begitu iman ini. Ikomar pos niroha. Bahkan saya lupa mencatat itu riset dari mana. Ketika saya pendeta praktek, ada bimbingan dari kantor pusat dikatakan, bagaimana kalau hidup kita itu disertai dengan kecemasan? Bagaimana kalau pikiran kita ini dipenuhi dengan pikiran-pikiran negatif? Ada riset mengatakan, walaupun saya lupa itu riset dari mana pada waktu itu. Tapi dikatakan demikian, ketika pikiran itu disertai rasa cemas, yang sering terjadi adalah justru ketakutan itu bisa muncul 5 kali lebih besar daripada fakta sebenarnya. Ketika kita disertai rasa khawatir terhadap hal yang belum terjadi, ketika kita sampai di tempat hal yang terjadi itu amang inang, bisa saja sebenarnya 5 kali lebih kecil fakta itu dari kekhawatiran kita ini. Jadi pikiran itu di tahun 2022 ini dikontrol. Yang negatif-negatif berpikir itu dibuang. Karena kecemasan gak akan memberi. Saya tahulah amang inang, kita susah kok di bidang ekonomi. Hubo todo mau kita di bidang sosial, alani kopiton. Tapi ingat, kalau terusnya mau kita bahas terus covid hanya itu terus pembahasan kita setiap hari. Setiap hari kita akan diselimuti kekhawatiran. Setiap hari kita akan diselimuti rasa ketakutan. Apa yang perlu kita lakukan? Waspadalah, dan yang kedua apa? Biarlah Kristus yang engkau terima di dalam hati membawa engkau keluar dari zona itu. Move on. Jangan itu terus mau dibahas. Kalau kita terus membahas tentang jahatnya COVID ini, tetapi kita gagal mewaspadakan diri, apa yang terjadi? Setiap hari kita hanya negative thinking. Baru do bedongan maburi tanganna, mabiar kita majalang ibana. Seolah-olah hanya kita yang paling bisa menjaga diri, seolah-olah yang lain menjadi ceroboh. Enggak bisa. Kita harus keluar dari zona ketakutan itu. Selama kita terus bertitik tumpu di situ amang inang, percayalah, nggak akan ada kemajuan.
Itu terus kita bahas. Ke gereja pun kita takut. Tupar punguap pehitan don babiar. Hanya satu kita yang gak takut, ke pajak dan ke pesta. Karena di sana makan kan. Itu. Jadi kita diajar sekarang terstruktur cara berpikirnya. Yang terjadi nantilah. Yang pasti hanya satu. Bersama Tuhan aku mampu melewatinya. Hanya itu aja pegangan. Tanggal 2 masih sekarang. Semalam masih tahun baru. Kalau Amang dan Inang selalu memikirkan anakmu yang mau tamat bulan 6 itu, stres Inang. Nantilah itu dulu. Masih banyak kue. Tanggal 31-nya baru kita selesai buat kue. Enggak mungkin lah habis tahun tanggal 2 kan. Itu aja dulu habiskan. Nanti setelah habis tanggal 2 kue itu, tanggal 3, tanggal 4, tanggal 5, barulah pikirkan lagi apa yang terjadi. Jangan sambil makan kue dipikiri apa yang mau dikerjakan besok. Jangan, gak selesai kue itu pun gak jadi berkat lagi. Lihat saya, walaupun gak ada kue di rumah sukacita. Udah tahu lah maksudnya ya. Enggak, itu hanya bercanda saya. Saya gak mau lah bilang-bilang antarkan kue ke rumah saya, enggak lah. Tapi kalau diantar diterima memang. Artinya apa yang mau saya katakan Amang Inang? Sering sebenarnya orang khawatir terhadap hal yang belum pasti terjadi. Bulan Januari dobe ibana, anggo kekhawatiran nggak di bulan 12. Bayangkanlah dia hidup di bulan Januari 2022, dia udah stres memikiri kebaya untuk bulan 12. Dia stres memikiri seragam untuk bulan 12. Masih ada 11 bulan lagi. Anom bajoy, nantilah dulu itu. Yang di depan mata lah dipikiri. Bolehnya kita menyusun rencana untuk prospek jangka panjang itu boleh. Segala perencanaan itu pun harus memang betul-betul terencana dengan matang. Gak baik juga toh bekerja tanpa ada perencanaan. Tapi jangan perencanaan itu membuat kekhawatiran yang berlebihan untuk yang sekarang. Sehingga menggagalkan kita untuk memegahkan Tuhan. Nanti itu. Karena udah diberi kepastian dari pemazmur dikatakan apa? Percayalah, yang lapar akan dikenyangkan, yang bertengkar akan diperdamaikan, maka terciptalah keadaan shalom, damai sejahtera, supaya setiap orang yang hidup di dalamnya bersuka cita. Ima pemujian. Sekali lagi mari berpikir positif. Hudok nakin di manugot na parpudi hudok tua Amang Inang. Ingatlah bagaimana cara kita menyikapi di tahun yang baru ini, itu menentukan cara kita hidup dan bergerak sepanjang tahun ini. Selama kita hidup dan memulai tahun ini sudah disertai dengan kekhawatiran dan kecemasan, lihatlah setiap hari engkau akan mengeluh nanti terus, mengeluh. Dan apa yang terjadi? Engkau lupa bersyukur, lupa berdoa, dan setiap hari yang keluar dari mulut kita adalah cacian, keluh kesah, dan hilanglah pujian. Jay ko binoto do madok mauliate Amang Inang da. Ko binoto do madok mauliate. So marhepeng pehita 2020 sada, holabui pehita marhosa hipas di so dang hamoliate onot to ni. Ay pasu-pasu na balga doi. Ay gudang ni na marhepeng di durua dak kipas. Gudang ni na marhepeng. Holat tenang pipikirat tai manari pari tahun ni nga pasu-pasu na balgay. Anggo hasusani saya rodoi. Kalau nggak mau susah ya matilah di kuburan. Orang itu naso susah. So dipikiri marang nah. Bakko ni namar pikir do susah. Ido bain naritik na senu dak ya susai. So mar pikir. Jadi mau lo susah winang berarti na normal do be. Namar pikir do be hamu. Tapi apa? Kendalikan pikiranmu. Jangan biarkan dikuasai ketakutan. Supaya segala pujian murni bagi Allah. Pasangak mari bata di bagasan ngulung. Amin. Saya pasu-pasu hamili Tuhan. Asa marpos ni roha hami medalani tahun 2020 on. Di tahun 2022 on di bona ni tahun on ikon marpos ni roha do hami tuho marpakirimon. Nabuhi do padema hommu saluhukna. Songon pabbahenam tu bangso Israel. Nadilihoko hade mahon ni roha nang pakilalaan nasida saluhuna. Aturaparon nasida
di lehokodo natuk di nasida li Tuhan marhite eme na marmi di gonggomi hodo nasida marhite saluhuna pangaramotiyommu di leoko rasang ni pergubangamu di pasu-pasu ho anak di persitongan nasida songonido hami akan aporsion jaladak kia di baik ko songoni tuak kana sumanad dakwarmu tuak kaparbigu ido na diberitahu ko tu hami na mangulu di bagasak ko nang menjakon Kristus na tubuh di rohanami ganuk lehonomu do salun na hademahoni do ragamnya kapasu-pasum di bagasan gulu nami Tuhan tuksohu boto hami doa hananeng masa di taunon angguak kaparuk kiloni rodoi angguak kahabu ni rohai rodoi akalas ni rohabe rodoi marsikap pasorin saluhna marroat do saluhnai sadama na odol mardongat ton isi dohami mengadupi isaluhna idopos ni rohanami ahape namasa marsika soring pe habuk ni roha do akasilas ni roha molo mardongat toko di pasu-pasu ho hami taradupi hami do saluhnai Tuhan unang tadi kok kami asa unang mate hami Tuhan asa margugu hami asa dibona ni taonope holan hatam mana hupe opami madala ni taonon nak paloas bomonosan nak paloas ganggu rohanami mabir iko buido ruar hami sian jona ni hahulumoni nama bain si mabir hami dang marpakirimon situ tu borak do parok kilon nami di tahun 2021 Tuhan gudang dongan nami nama rujung ngulu alani covid gudang dongan nami pola 22 hala torokna alani kapar sahiton na asing sipata gali hami salut na mangidai orodo sipata gabi madili hami maul mangului parkarijuan maul mangan maul maringan diganuk bagas nami bi alai di haroro ni anakmu Tuhan Yesus na tubuh rohanami gabe marpasuni rohami marpakirimon di tahun nai baruon saluhuna di pai baruhon na sangulunami Tuhan pasti memulihkan tong Tuhan saidongane mahami asa marpos ni rohami manok tong rodi ajal nami di hasianganon martangi yang dohami ali Tuhan tu amanami simangusong napola posa sahik nasi dari Tuhan medalani masa kritis sian Betania di rumah sakit Elizabeth songoni nang inanami buru padang nang amanami Evindi sinabila gali pamatang nasida ali Tuhan di rumah sakit nang diganuk bagasna alai songon hatan nang hutang yok kami di bagasan tikyon nabui do habe margugo saluh na akajol mana porsyai saliling marpos ni roha ibana tuho atik pe posa persahitoni atik pe serana su adong be harapan alai saluhuna marhaposa tuho jala ikon sakap mudo nasau di tengah-tengah nami atong ali Tuhan dongan nami na marsahiti saya ajarin ibana asa diboto pasatol diri na tuho asa di boto na holakodo na bui mga lehog gugu salu na yakaparhiti yan doin ajar yakaparamidis molo gabi parhitian mulai Tuhan asa homa na pajupang marhiti na sida tapdo dongan nami na marsahiti asa giraman yan hipas pamatang na nang hami pe akan nasuhabilangan nami ganuk mersada-sada atik adong na marsai setonga-tonga nami atik adong na lilu marapor siyang setonga-tonga nami gali tod di nang pamatang na saya paso-paso mali Tuhan uras maibana asa boy manada di dalan hanguluani gabilang badia nguluna nang parangena songoni nang hami atong pasahaton nami madiri nang tod dinami tua dopan mangasahon kuarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami turupan amin. Maret di mahita sin buku di nomor 66 sian ayat na parjulu laos tapasaha ma piliata
mangyakon mapiliata. Ali di bata hamanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus. Upasahap hami masian na nilihon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabigwap nautus di julum. Pasu-pasu may jala ramuti asa hupar hasyak kami pilian non. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say roh maharajaon say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Borhat mahamu, jalohamu mapasu-pasu siat Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tu toddim. Amen. Selamat tahun baru madihita salhuna amanginang. Bui mahita mars jalangan salam sehat siamun dohot habirang. Tuhan memberkati.